frétt ársins í mínum huga er kannski fréttin sem að aldrei varð, sem að maður vonaðist eftir og aflétting gjaldeyrishafta. En svona að því frátöldu að þá hlýtur skuldaleiðréttingin, stóra millifærslan, að vera frétt ársins. Ég hugsa að þetta sé eins og forsætisráðherra lýsti, heimsmet hvernig sem á er litið og í raun og veru afrek, hvort sem maður er því sammálað ekki, að ríkisstjórninni hafi tekist að framkvæma þetta á þessum tíma. Frétt ársins er náttúrulega eldgosið í Holuhrauni og margslungin frétt vegna þess að náttúran og dýrðin lætur á sér kræla og við verðum bara að hlusta og hvað náttúran gerir okkur og hvað við gerum henni, það sem að heyrist í henni núna og hvernig hún breiður úr sér gerir að verkum að náttúrupassar verða pínulitlir og ómerkilegir og hún er svo stór og minnir okkur á það alltaf hvað við erum smá og að vinna með henni og eiginlega minnir mig allar dag á það, allar ákvarðanir sem við tökum sem maurar á hnettinum verða að vera teknar alltaf út frá náttúru og umhverfi fyrst og síðast. Ég held að það sem er engin spurning að frétt ársins er lekamálið sem að kom inn með mismunandi vinklum í nánast öllum mánuðum ársins og þar velti lítil þúfa þungur hlassi, getum við sagt, og ég held að meina eftir að stúdera það mál mikið og læra mikið af því um samskipti við fjölmiðla, um ábyrgð stjórnmálamanna, kannski um möguleika fjölmiðla til að nálgast fréttir eftir óhefðbundnum leiðum. Ótal angar sem að vera á langt mál að fara út í, en það er klárlega frétt ársins. Frétt ársins er að mínu mati að íslensk kvikmynd hlýtur í fyrsta skipti kvikmyndavelun Norðurlandaráðs. Það er Hoss Jós eftir Benedikt Erlingsson og þetta er að sjálfsögðu mikil viðurkenning fyrir íslenska kvikmyndagerð og íslenska kvikmyndagerða menn og konur og hvatning fyrir þá sem er að byrja, eins og mig, í að þessu sviði. Frétt ársins er sú að ríkisstjórnin var gerð afturreka með tillögu sína um að slíta ESB viðræðunum. Þetta er í rauninni, og það var í rauninni vegna mótmæla almennings. Og mér finnst það í rauninni vera stór frétt. Og þetta sýnir okkur að Ísland hefur nú aðeins breyttist aðeins við hrunið. Skrýti ársins er svo ótrúlega margt. Skuldaleiðréttingin finnst mér mjög skrýtin og líka þessi öfu í hrói sem er í gangi í samfélaginu, taka frá þeim fátæku og flytja til þeirra ríku. En eiginlega finnst mér nú skrýtnast af öllu þessir fólksflutningar á milli landshluta. Fiskistofa norður til Akureyrar með tilherandi raski fyrir heilu fjölskyldurnar og öll börnin sem þurfa að skipta um skóla og fólki sem þarf að selja húsin sín og bara eignast nýja vini á nýjum stað. Og nú nýjasta útspilið eru flutningar stofnana, ég var að skrifa þetta hjá mér því ég bara gat ekki muna þetta, gagnaveita á Blönduós, Efling vinnumálastofnunar á Skagaströnd, Rarik á Sauðárkrók og Landhelgisgæslan skipadeildin til Skagafjarðar. Og ég bara velta fyrir mér, er ekki komið tími til að forsætisráðuneyti fari bara í Skagafjörðin líka? Maður veit ekki. Ég myndi segja að það var þetta byssumál. Íslendingar fara alltaf á límingunum þegar að það berst í tala að það geti þurft að vopna til dæmis lögregluna til að gæta öryggisborgarana. Og þetta byssumál sýndi okkur að lögreglan og gæslan og stjórnvöld er orðin svo meðvirk að þetta fór allt saman í einhvern feluleik og leyndarhyggju og endaði allt saman í stórkostlegu klúðri sem hefði mátt forðast ef hann hefði bara nálgast málið algjörlega opið frá upphafi og sagt hér erum við að kaupa svona margar byssur til að tryggja öryggi borgarana. Já, skrítið ársins, það er stórfelldur niðurskurður til kvikmyndasjóðs. Það hefði gríðarleg áhrif á bransan, það dregur úr framleiðslu, það eitthvað hættun á því að okkar færasta fólk á þessu sviði leiti erlendins í vinnu og það dregur þá enn undan kvikmyndaframleiðslu og kvikmyndagerð sem er atvinnugrein sem að skilar inn verkefnum og
og tekjum til ríkisjóðs. Stór skrítið, að mínum að því. Já, það var auðvitað margt mjög skrítið á þessu ári. Ég held svona, ef maður horfir yfir árið, þá er mjög skrítið núna í lokás að höfustöðar Framsóknarflokksins séu ennþá í Reykjavík, að það sé ekki búið að flýta þær út á land. Skrítið ársins er snild ársins. Ég ætla að fá að lesa hérna smá ljóð sem að lögreglustjórinn fyrir andi sett á netið á árinu. She came in through the bathroom window, protected by a silver spoon, but now she sucks her thumb and wonders by the banks of her own lagoon. Didn't anybody tell her? Didn't anybody see? Sunday's on the phone to Monday, and Tuesday's on the phone to me. And so I quit the police department and got myself a steady job. And though she tried her best to help me, she could steal, but she could not rob. Didn't anybody tell her? Didn't anybody see? Sunday's on the phone to Monday and Tuesday's on the phone to me. Oh yeah. Skurkur ársins er lýinn. Í áramóta ávarpi fyrir ári síðan sagði forsætisráðherra að von væri á sóknaráætlun í menningu og listum. Það var lýgi. Fyrir kosningar lofuðu allir ráðherrar Sjálfstæðisflokksins því að ESB-máli færi í þjóðaratkvæði, það var lýgi. Framsók lofaði 300 milljörðum frá hrægömmum í skuldaleiðréttinguna, það var lýgi. Hanna Birna, búin að ljúga okkur allt þetta ár og loksins þegar Gísli Freyr sagði sannleikan, þá var það líka lýgi. Hann vissi ekki lengur mun á lýgi og sannleika. Svolítið er svo Styrmi Gunnarsson sem gerði lýgin að ævistarfi og renna uppskýra fyrir það. Við Íslendingar erum of meðvirkir með lýginni. Já, skurkur ársins. Ég myndi segja að kommentakerfin á netinu, þau eru ekki góð fyrirmynd. Og auðvitað eigum við að tala saman og við eigum að vera með skoðanir og við skulum rökræða, en við eigum að vera góða fyrirmyndir fyrir börnin okkar, þannig að aðgátt skal hafa þínar veru sálar og taka þeirra til sín sem eiga. Ég held ég útluti titlinum skúrkur ársins til oddvita framsóknarmanna í borgarstjórn Reykjavíkur, sem Bergar Birnu. Hún sneri kosningabaráttuna á hvolf með ómerkilegu bragði, að mér fannst, að höfða svona daldið til lægstu hvata mannskepninar og óttars við hið óþekta með þessu mosku útspili sínu. Það breytti íslenskri pólitík og mér finnst Framsóknarflokkurinn ekki hafa gert hreint fyrir sínum dyrum í því máli. Skúrkar ársins eru þeir sem leggja til atlögu gegn menntun og menningu í þessu landi. Skúrkar ársins vilja veikja og lama ríkisútvarp almennings. Skúrkar ársins vilja þyngja skattheimtur á bókmenntir hjá þjóð sem kennir sig við bækur. Og skúrkar ársins draga úr og skerða menntun ungmenna á framhaldsskólastigi þeirra sem erfa eiga land. Og leið vilja skúrkar ársins aflétta sykurskatti, minnka skattaálögur á flatskjái, koma áfengi í matvöruverslanir og þá er nú aldeilis skilaboðin orðin sterk það hvers konar samfélagi við viljum búa í eða eigum í vændum. Hetja ársins er Tómas Guðbjartsson skurlæknir. Hann bjargaði mannslífi með því að hnoða hjarta mannsins í höndunum. Þeir tók á mótunum, skáru brjóstkassann og náðu að bjarga líf hans. Þetta er nú ansi merkilegt svona með að við stöðu lækna á Íslandi í dag. Þannig að þessi er hetja. Hetja ársins. Ég ætla ekki að segja Tómas læknir eins og af því að munurlega allir segja það. Ég ætla frekar að segja eða útnefna fólki sem að þreif upp eftir hann og er alltaf að þrýfa upp eftir okkur öll, pólverina sem að skúra á Landspítalanum frá mótnandi kvölds og vinna 12 dagar röð, fá 2 dagar frí, er að vinna heima hjá fólki. Þetta fólk sem eru svona eins og huldufólk Íslands sem að á sér engan talsmann, engan málsvara, engan rödd í okkar samfélagi, þá genu sinni sem þátt, hérna, rúf, við látum eins og þetta fólk sé hvergi. Bara sé ekki til yfir höfuð og samt er þetta kannski undirstaðan í okkar þjóðfélagi. Ég ætla líka tilnefna Íslendinga sem að stíga upp úr sófanum og fara að gera hluti sem þeir þurfa ekki að gera.
fólk sem fer að vinna erlendis í hjálparstarfi, vinnur í sjálfboðavinnu, er að hjálpa hælisleitendum og kannski nefna eitt nafn, Sveinn Rúnar Hauksson. Já, nú var það kannski einhverjur hissa. Ég er að hugsa að segja að Bjarni Benediktsson sé hetja ársins fyrir að hafa ráðist á frumskóg vörugjalda og virðisaukaskatt þrepa og einfaldaðan talsvert og haldi sínu striki þráttur en að vera ífa alls konar sérhagsmuna fjæðarir og hafa verið búin til alls konar grílur til að hræða hann frá þessu. Hann held sínu striki og þetta er breyting sem ég held að mann muni til lengri tíma átt að segja á að er mjög góð bæði fyrir neytendur og fyrirtækinu landinu. Hetjur ársins eru að mínu mati starfsfólk Landspítalans og heilbrigðisstétta almennt í þessu landi sem vinna alveg ótrúlegt starf við erfiðar aðstæður oft á tíðum. Við erum með fólk sem að tekur rýtingur hjartastað og fórnar sér endalaust í vinnu og ég held núna þessi áramót eins og alltaf einhver einustu áramót sé ekki til það heimili í landinu sem er ekki þakklátt einhverjum heilbrigðisstarfsmanni. Hetja ársins myndi ég segja að væri Lassi. Lassi okkar Lagerbäck. Og ég myndi nefna eitt atriði, það er náttúrulega árangur landsliðsins, en það að Ísland hafi stund, þó hafi bara verið í nokkra vikur, verið efst allra Norðurlanda þjóða á styrkleikalista FIFA. Hann er hetja ársins.